Babayan din ang pagtipo ng pwersa, ti DNR kan LGU. Nang isuad na inspeksyon, kaditi sumagmo na pagtanak ng tibaboy, iti banggit abra. May isang amin na rason ti water pollution iti Karayan kasi ti Sinalang River, ti rugit ti baboy. So dito ya po, bubraan tayo tatakit, may isang awagas tapno. Makita tayo iti possible sources, iti fecal coliform, iti Sinalang River. So ti latest apong resulta, iti fecal coliform tayo, iti area ti Sinalang kat 1,000 fecal coliform per 50 ml of water. Kaya't nasa uwan na nga to, apo. Ti standard tayo nga sorsurotin tayo kat dapat kuma iti data nga parte kat kailangan adalang kuma 50 fecal coliform per 50 ml of water. Mostly apo ti findings mi kat dagiti takki ti animal nga agdrain iti Abra River. So particularly ti babuyan apon. May isa nga dakkel nga source iti fecal coliform. Iso nga nangatulat ta apo ti fecal coliform iti Abra River. Iti barangay Agtangaw, nakita na iti pagtarak ng ti baboy nga danti sumagmuna takong. Fataning kan Boreas sa Tarakenda. Naperdi ti septic tank, isong agdiretso nga gayos ti rugit da iti waig. Pinasingkatan ti agtagikwa ti panangyalis kari ti Tarakenda. Ininspect na pa iti may sa pagtaraknan ngem baboyang walang amoy ti disenyo na. May sa pa reported figure iti titurungda ngem naduktalan nga wanen ti Tarakenda baboy. Malaksi ti paglintegan seknan ti Clean Water Act. Imo nang naprobaran iti napanatawen ti ordinansa ti Bangged amang regulate ti operasyon ti Pigerican Poultry Farm City Ili. Mabaling mo ti backyard farming, duwa or talo lang ti mabaling nga head. Tatan no more than that, also na ti agriculture farming. Dapat meet na mo lang ti requirement ti Mesa nga piggery. Dapat na ada septic tank na, dati proper disposal na ti waste, ken ma-maintain DJ tina digi angot na nga dapat nga makaapekta si balbalay. Manamnama ang iparwar ti inspection team ti rekomendasyon da kalpasan ti inspeksyon. Ingunam-gunam ti DNR ti kooperasyon ti Tunggal Maysa tapnon masalwadan dagiti Karayan itintero a probinsya. Dawaten mi kumaapo ti kooperasyon yo kitain tayo nga dagiti awan kumaapo ti pollution nga mapanitik karkarayan tayo tapno pa-maintain tayo apo jay water quality iti karayan tayo para matlaang iti kada tayo amin nga brainyom tapno siyempre no narugit iti karaya ti epekto na matay dagiti aquatic life tayo niya kanda tayo nga ma-expose mat nga tao agkaroon tayo iti sakit. So nga dawaten mi apo ti partisipasyon tayo amin tapno ma-maintain tayo di water quality iti danom. Archie Lorenzo, Balitang Solidorta.